11. Kiedy tak szmaciak grzmi w ferworze, deptała gębę wciąż rozdziawia, Bo nijak pojąć on nie może, o czym sekretarz tak rozprawia. Gdy tylko szmaciak głośniej ryknie, to on się kuli przed tym rykiem i myśli sobie, że pewnikiem nic stąd dobrego nie wyniknie. Szmaciak się zmęczył i zasapał. Wystygł w nim krasomówczy zapał. Nastała cisza, a w tej ciszy Deptała propozycję słyszy. A teraz, towarzyszu, może Wy tak o dyrektorze Coś nam powiedzieć mogli szerzej, Bo w gruncie rzeczy ja wam wierzę. Zdarzają się przegięcia pały. Cóż, ustrój mamy doskonały, Lecz ludzie... bah Nawet i w kadrach Tkwi czasem obrzydliwa zadra Jądrzy Zarazy jest ogniskiem Lecz wy mi teraz przede wszystkim Powiedzcie drogi towarzyszu Bo już z niejednej strony Słyszę, że źle się dzieje W kombinacie Że wy tam gdzieś uruchamiacie Lewą produkcję I że nie kto inny A właśnie sam dyrektor Produkcję wam narzucił ową Wy się nie bójcie, daję Słowo, wszystko zostanie między nami. Ja także donosicielami głęboko gardzę, ale wiedzcie, tu dobro wchodzi w grę społeczne. I na wysokim swym urzędzie Muszę to dobro mieć na względzie. Mam tu niejedno doniesienie: Nazwisk wam wszystkich nie wymienię, tyle ich, a więc dla sprawdzenia Chcę od was także doniesienia, że czujną troskę wykażecie. Partia się wam odwdzięczy przecie. Zresztą już wołam wylizucha. Wymówcie, a on będzie słuchał. I wszystko spisze na maszynie. Wy. Podpiszecie zaś jedynie i jeszcze taka rada moja, nie osłaniajcie dyrektora. Pomysł kretyński, jak się rzekło, lecz skąd nienawiść taką wściekłą szmaciak odczuwał był do rurki, doili wszak te same kurki, szli ręka w rękę, by się zdało, a jednak tu nie wszystko grało, poszło o Lecz drobiazgi są jak wbijane w palce drzazgi. od niby fraszka nieszkodliwa, lecz jaki ciało ból przeszywa. Jak wszystkie nerwy dziko wyją, gdy pod paznokieć drzazgę wbiją. Gdy chcesz genezy docieć świństwa, to musisz sięgnąć do dzieciństwa. Szmaciak, maczuga, buc i rurka biegali razem po podwórkach w małym miasteczku zwanym Skisłe. Życie pędzili niezawisłe, albowiem chłopców tych gromadka w szkole bywała tylko z rzadka. Woleli raczej bąki zbijać, w mieście nie było na nich kija, bo byli szkodni, czelni, sprytni i mocni w nogach, nieuchwytni. Nieraz prawdziwe polowanie robiono by im sprawić lanie. Lecz nadaremnie, bo jak lisy przebiegłe były to urwisy, przewodził całej bandzie rurka. Po strach straganów, król podwórka, rurka miał umysł chłodny, ścisły, więc niebywałe miał pomysły, które przy kumpli swych zachwycie zwykł był natychmiast wcielać w życie. Z wszystkich eskapad tych aliści głównie wyciągał sam korzyści, gdyż już wychodził z założenia, że jest stworzony do dojenia. Maczugę miał za adiutanta. Był niewątpliwy to awantaż, bowiem Maczuga raczej matą z wielkich bicepsów słynął za to. Na wodza przeto mógł żądanie każdemu spuścić tęgielanie. Zresztą Maczuga mordobicie uwielbiał chyba ponad życie. Gdy dopadł w kącie gdzieś fajt łapę, to tak mu preparował japę, że tamten chodził cały w guzach. To też go miano za łobuza. Budz był ponury, raczej słaby Lecz go lubiły za to baby Z bazaru bowiem uważały, że to sierota jest nieśmiały Pupilkiem będąc zaś bazaru Miał szczeniak dostęp do towaru A to w rachubach wodza grało Rolę bynajmniej nie tak małą Ponadto Budz w przynikłych kształtach Potrafił zręczny być jak małpa Ostatni z owej czwórki, szmaciak, żadnemu z kumpli nie mógł sprostać w talentach, że się przyczepił do bandy, więc i w bandzie został. Grubawy, nieco ślamazarny, był do ich zabaw kompan marny. Łaził tam, gdzie go nikt nie prosił, szalenie lubił też donosić, jednym na drugich. Gdy się gierka powiodła, w ślipkach miał iskierki, a gdy dostawał za to w ucho, stawał się strasznym podliżnikiem. Z uchą. Maczuga go traktował twardo, rurka z ironią i pogardą. Mierził go, lecz zarazem śmieszył. Szmaciak się tym niezwykle peszył. Jedynie z bucem trzymał sztamę, gdyż gusta mieli takie same. Lubili bowiem iść w ustronie do szopy pełnej pajęczyny, by w niej ukradkiem walić konie przez dwie, a nawet trzy godziny. Lecz maciak na ten autonierząd przedkładał był dręczenie zwierząt Więc w stawie żaby łowił z bucem Potem je do ogniska wrzucał By patrzeć jak seterobole Radzą w odmiennym tak żywiole Kotom przypalał pysk nad świecą Wykuwał ślepia Niech nie świecą Lub też je wiązał za ogony Niech ciągną się w przeciwne strony Rurka, dręczenie żapikotów miał za zabawę idiotów. Wprost przyprawiały go o mdłości te dziwne chłopca namiętności. Z tego się mawiał, można zżygać. I cóż ci z tego przyjdzie? Figa, lepiej by zabił i zdarł skórkę, lecz co tu gadać z wiejskim burkiem. Raz im na jabłka przyszła chrapka. Wyprawę robią więc po jabłka, lecz nie do sadu, a na bazar, bo rurka wielce robił hazard. Wmieszali się w tłum gęstych kmiotów. Rurka dał znak. Buc był już gotów, rzuca petardę, zamieszanie robi się wprost nieopisane. Tymczasem chłopcy jabłka wędzą i ze zdobyczą dobram pędzą. Nim tępi chłopi się spostrzegli, już znikli gdzieś, już się rozbiegli, ach, goń tu w polu za wiatrami. Lecz maciak pomiędzy wózkami zaplątał się w czasie odwrotu i utknął, więc dopadli go tu. i choć nie zdążył na straganie nic zwędzić, straszne dostał lanie. Z płaczem powraca na podwórko. Tam wielka uczta, wesół rurka, skradzionych jabłek pełnym pyskiem, cynicznie rzuca weń ogryskiem i strasznie szydzi ze szmaciaka, że taka z niego jest pokraka. No poryć sobie jeszcze, poryć. Szmaciak straszliwą poczuł gorycz. Zaszył się w kąt i chlipał cicho, wreszcie pomyślał: palto licho. Skurwy syn, obrzydliwy drągal. Najpierw go w sprawy wciąga, a potem jeszcze się nabija: nawet mu jabłka nie dał żmija. Zaczął obmyślać zemsty plany. Na drugi raz on już stragany uprzedzi w porę: złapią rurę, będą go długo bili w skórę, aż tryśnie krew. A on z ukrycia będzie się tym widokiem sycił. Ale się na to nie odważył, Już wtedy nie posiadał twarzy. Ciąg dalszy nastąpi.